Tere! Tänase saate alguses vaatame üle ühe toreda restaureeritud maja Tallinnas, mille fassaad on iljuti läbinud totaalse muutumise. Saates vaatame ka, mida kõike ilusat saab teha ühe mustrirulliga ning jätkame raadiomööbli restaureerimisega, kus oleme jõudnud katteriide panekuni. Kevad on käes ja aeg on üle vaadata õnnestunult restaureeritud majad Tallinnas. Üks selline asub Niine tänaval, mille puitfassaad on hiljuti läbinud uuenduskuuri ning võib liialduseta öelda, et see näeb välja väga kena. Millises seisukorras see maja oli enne renoveerimistööd alustades? Maja seisukord oli arvetu, kui nii öelda. Sest see sama otsasein, mis siin kõrval on, oli hästi välja kumminud. Puu maja on niimoodi, kui hakkab midagi mädanema, siis ta hakkab allapoole vajuma. Ta tõmbab teisi konstruktsioone kaasa. Aga suurem viga on ka nende majade juures see, mida inimesed teevad. Inimene laiendab, tahab laiema akna panna, ta võtab tenderposti ära. Tenderpost on see, mis üleval olevat lage kannab ja seinu kannab. Nõrgestab ära sellega, siis võetakse vaheseinu ära, aga vaheseinad on välissentiga seotud. Ja siis kaob hoone see põik püsivus jäikus ära. Hoone hakkab jälle laialimine. Mis nendega teha siis? Kuna ma ise Eesti projekti endine konstruktor, siis eelnevalt tegin ekspertiisi hoonele enne, kui teda ehitama hakati. Ja pärast ma sain ka järelvalve peale. Siis on järelvalve hea teha, kui oled maja nagu läbi tunnetanud ja läbi arutanud isegi. Eks ole. Ja siis ma konstrueerisin siia tugevdused. Aga tugevdused sellisel vanal majal peab tegema siis terasega. Niimoodi, et teraspostid lähevad väljaspoolt, tõmbavad seinad sirgeks ja nüüd, et laiali ei lähe, siis tuleb ülevalt tõmmata tõmbiga kokku. Seda saab teha siis vahelagede tasapinnas, siin pööningu lae tasapinnas. Ja siis ta seisab kõvasti, võib isegi peale korrust ehitada veel. Kuna maja katus sai korda tehtud juba mõned aastat tagasi, siis ei olnud antud projekti puhul võimalik katusealust välja ehitada, vaid alles jäi pööningu avatud lahendus, mille kaudu toimib ka antud maja tuulutus. Pööning on majakopsud. Majakopsud on, kui konstruktsioonid on ise hingavad. Katuslagi peab hingama, eks ole, mitte nii, et see pööningul nüüd külm ja hingab sealt niimoodi välja, nii nagu vanast oli. Nüüd uuel ajal on ikka uut moodi. Aga see katuslagi peab olema soe ja saab sen alla elama minna ja siis ta peab ise hingama niimoodi, et kui niiskusse on sisse läheb, on tuulutus läheb välja ja ta töötab väga hästi, eks ole. Aga varemalt oli küll niimoodi, jah, et pidi nagu sealt välja minema ja nüüd osa on ka neid maju nähtud niimoodi ka, et väljast vassaad tehakse korda ja tuulekast, mis peaks nüüd seda vassaadi tagust ja tuulutama, tehakse nii tihkelt kinni, et sealt midagi läbi ei lähe, eks ole. Ja pööning lahti, et see peaks tuulutama. No kui see pööning on olemas, aga kui ei ole, on niimoodi, siis läheb umbseks asja, aga tuulutus peab olema nii seina väliskatte taga, kui katuslaes tuulutus peab olema, muidu hakkab maja alitama ja mädanema. Kuidas selle maja puhul ventilatsioon toimib? Tuulutus. Selle maja puhul on loomulik ventilatsioon ja korralik tuulutus on tehtud nüüd pandud soojustuseks paks tuuletõkke ja siis seal, kus maja kõver oli, senna pandi veel villaga tagant täis ja puitmajad on üldiselt soojemad, kui neile siis arutuslikult nagu näitavad. Aga siin on loomulik ventilatsioon tubades ja on asi korras, eks ole. Aga konstruktsioonid on ise korralikult tuulutatud läbi tuulutuskasti, mis on, et ülevalt läheb, on pandud ära niimoodi kinni, kus läheb senna räästa alla voodrilaua tagant see tuulutus välja. Ja pööning on siin lahtine, see ongi siis nagu maja kopsis, võib öelda seal üleval. Hoone fassaadi renoveerimistöid teostas Endovi ehitus, mille esindaja Olev Ostra sõnul ootas hoone kallale asudes hulk üllatusi. Alguses, kui nagu kohale tulime, siis kõik oli ilusti voodilaua all. Küll me teadsime, et on siin otsa sein ja seinad on nagu laiali vajunud natukene, sest et Helmet Teina poolt tehtud projektis oli see väga hästi välja toodud. Aga üheks suuremaks üllatuseks oli see tagumine sein, kus oli väga-väga palju palgivahetust vaja teha. Et jah,
et alati ei ole see, et vaatad peale ja väliselt on kõik korras, aga seest võib tulla üllatusi väga palju. Me oleme väga palju sellised kortermaju renoveerinud, aga see oli nagu selline maja, millel on kõige rohkem jooksvaid meetreid palgivahetuse koha pealt. Et siin oli ikka üle paari sajaneid vaja välja vahetada. Et seda on päris palju ühe sellise maja kohta. Ja kuidas see siis fassaadi laudis välja nägi algselt? Ainult originaal laudist leidus siin otsa seina peal, küll üleval pool. Ja siis otsustasime, et me võtame selle originaal profiili aluseks ja teeme uued lauad selle järgi. Kõik listud ja karniisid kõik said selle järgi tehtud. Kas see kuidagi mõjutab tellija jaoks hinda ka, kui hiljem selguvad üllatused? On tegelikult selles suhtes väga palju olnud sellist müüti, eriti oli selle eelmisel buumi ajal, kus et eriprofiilsed voodilauad maksavad väga palju ja et isegi tuhandeid eurasi rohkem see ühe tera tegemine. Tegelikult see on nagu suhteliselt müüt, sest et ütleme nii, et need vanad majad on suur väärtus Tallinnale ja kõik need, kes ka seal elavad neile. Et see mõni sada eurot maksta, et see uus tera teha ja täpselt koopiad voodilaudadest, see ei ole selle töömahu juures mingi summa tegelikult. Et me alati teeme koopiad. Milliste värvidega maja värvitud on? See maja on linaali värvidega värvitud. Et paljud küll tahavad vanu maju teha veebaasil värvidega, see ei ole kõige mõistlikum. Et kunagi 2005 ja niimoodi, kui me alustasime, siis ka tehti sellist korraliku kampaaniat. Et veebaasil värvid on need ainukesed õiged asjad, aga ikkagi kui esimesed linavärviga üle värvitud majad ikka said aru, et see laudis on nagu kaitstud ja see pind oli hoopis teine ja ütleme nii, et meie 2006-2007 aastal värvitud majad taastatud siia maani värvipüsi peal. Kahjuks veebaasil värvidega nagu on see hooldusvälp tihem. No mis lugu akendega oli? Oi, kuna siin oli tegelikult selle suurem osa rahast tuli ka KredExi toetusel, siis KredExi nõue üks oli see, et aknad tuleb ära vahetada ja tänapäevast akende vastu, siis tehki ka joonised projektis ja need on tellitud ka koopiatena. Kui keeruline on üldse ühistu jaoks sellist projekti ajada? See on suhteliselt keeruline. Nii kogu see paperimajandus ja projekti läbi ajamine on suhteliselt keeruline, kui ka just nende vanade majadel siin tuleb üllatusi. Alati soovitame võtke järelvalve, sest et ükski korteriühistu juhatuse liige või keegi, nad ei pea olema ehitusinseneridega spetsialistid, et seda ei ole vaja võtta endale kaela, seda, et ma see korteriühistu peaks vastutama nende tööde eest, mis tehakse. Parem on järelvalve, kes vaataks, kuidas tehakse ja see on nagu kõige mõistlikum. Ja kui kõik load on käes, siis tegelikult see renoveerimisprotsess ise ju ei võtagi väga palju aega. Ta ei võtaks, kui me kõik täpselt teame, kuidas seda teha. Et kui me teame, et näete, me võtame siit laua maha ja paneme uue tagasi ja soojustame, aga sealt tuleb üllatus. No kui kaua teil selle majaga läks? Üle poole aasta. Et kahjuks on ka siin Eestis on ilm suureks faktoriks, et seda need kõiki viimaseid pintsitõmbeid ei saa teha talvel näiteks. Eelmise sajanda algupoolel oli nii, et kelle raha ei jätkunud uhke tapeedi soetamiseks, tõmbas seina peale mustrid rullidega. See vana seina dekoreerimise viis on uuesti populaarsust võitmas. Mida ühe sellise rulliga teha saab? Sellega saab teha mustreid. Saab teha seinale, põrandale lakke, mööblile, paperile, kuhu iganes tegelikult. Otseselt ei ole ka eeltingimusi, et mille peale ja mis värviga. Et saab nii siledale seinale kui ka krohvitud seinale.
et põhimõtteliselt on igale poole võimalik teha. Ja värve saab kasutada milliseid, ükskõik milliseid? Soovituslikult vesialuselised, et saab ka nagu õlialuselist värvi kasutada, aga siis peab kiirelt puhtaks pesema. Mõte on selles, et sa saaksid selle rulli ja svammi ilusasti puhtaks. Meie kasutame Malermeistri kaseinvärve, ehk siis kohupiimavärve. Nendega on hästi lihtne toimetada. Pulbrist vesi juurde saab värvi ja see värv tuleb ilusasti rulli pealt maha hiljem. Selgitan, kuidas see muster töötab. See svamm täidetakse värviga ja siis raskusjõu mõjul see muster toetab svammi vastu ja saab siit värvi ette ja saab mustrit teha. Ma nüüd täidan selle svammi. Võtame selle mustri, mida me täna kasutame. See on selline... Natuke sõltub mustrist ka, et kui lihtne või kerge seda teha on. Mida väiksema detailiga ja säbrulisem muster, seda lihtsam on. Kui on väga selline suur ja kindlajoonega ornament, siis peab jälgima teatud põhimõtteid. Aga pole keerulist midagi. Nii. Nii, sul on kaks värvi. Jaa, ma kõigepealt teen ainult valgega. See on valge kaseinvärv. Kallan seda siia. Alusele see võib mis iganes alus olla. Oluline on see, et te saaksite seal peal seda svammi täita. Ja siis lihtsalt rullin seda svammi siin nii kaua, kui ta täitub värviga. Panen natuke veel. Esimene kord on vaja natuke rohkem värvi. Millises interjööri sellised mustrid sobiksid? Tegelikult ju sõltub, missuguse värviga teha, missugune on tonaalsus, missugune toon on all, missugune peale. Otseselt ei olegi tingimusi. Kui kohe ei julge interjööri teha, siis võib vabalt kas või paperkotile või pappkarbile teha ja proovida seal. Nii. Siis eeltöö on selline, et võib olla lihtsalt krohvitud sein, võib olla värvitud. Meil siin on Fermacell kipsplaadis sein, mis on eelnevalt ka seinvärviga värvitud. Alustada tuleb, kui nurgast alustate, siis on kas nurk on sirge, lähete nurga järgi või siis loodite teibi otse ja hakkate nagu selle järgi minema. See esimene tõmme on selles mõttes väga oluline, et see saaks otse. Kui see kuhugi viltu läheb, siis lähebki pisut viltu. Vanades majades üldiselt ongi ju seinad üsna viltused. Jah, on jah. Nii et oht on, et läheb natukene... No siis tuleb ära otsustada, et mille järgi, millest lähtuda siis, et kui on selline väikse muster, see muster tegelikult on siin näha, et siis ta lõpuks jääb nii ühtlaselt kirju, et see, kui ta natuke viltus, ei jää häirima. Ma nüüd tõmban, alustan ülevalt. Svamm ei tohi minna vastu seina. Kasein värviga on see eripära, et see värv nüüd kuivab valgeks, et tekib selline maagiline efekt. Ja tänu sellele, et svamm on täidetud värviga, on võimalik 3-4 korda, ütleme, 2,5 meetriselt laelt alla tulla. See nüüd, kui te astute redelilt või toolilt alla, see hetk on selles mõttes kõige keerulisem, et siis käsi ikka tahab natuke nagu väriseda. Nii. Siis, mida me vahest teinud oleme, et kui lähebki midagi viltu, siis või jäävad vahed liiga suured, näiteks kahele mustrile, siis saab pärast käsitsi juurde retusseerida, et sellise mustri puhul teed paar sellist triibukest ja ongi, saab mustri kokku viia. Ma tõmban nüüd ühe jutti veel ja siis näitame seda, kuidas värve saab oma vahel miksida. Nüüd ma tulen väikse üle kattega. Muidu on variant, et jätategi stabiilse vahe siia sisse. Ma tahan, et muster kokku läheks. Tekid selline tapeedieffekt. Just, jah. Ja see on nagu selline käsitöö tapeedieffekt. See, et see muster on pisut ebaühtlane kohati, et see on nagu okei. Siis teil jääbki selline käsitöö jälg. Nii, see muster nüüd tuleb kuivades esile rohkem. Ma näitan ka seda, et saab värvidega mängida. Kui nüüd panna teist tooni, jätame siia ühele poole valge ja paneme teisele poole natuke kollast. Nii.
Nii, ma hoian tavaliselt natuke kaugemal seda svammi või seda rulli, et muidu ta läheb selle svammi vastu. Nii. Kasein värv kuivab alati heledamaks. Et kui valge kuivas lihtsalt nagu ajapikku valgeks, alguses oli märg, siis värvilised toonid kuivavad just nagu heledamaks. Nii, nüüd mul jäigi siia vahe sisse. Seda võib võtta kui loomulikuna või siis ongi see, et väikse pinsliga tulete ajate kokku. Ja kui rääkida nüüd mustrite ajaloos, siis tegelikult on 20-30-ndatel ka sellised mustrid kasutatud. Samamoodi oli täpselt samasugune rull, et oli svamm. Oli ka ilma svammit, aga siis kui svamm ei ole, siis tekibki see olukord, kus te saate üsna lühikese maa tõmmata seda mustrit, kuna te peate kogu aeg värviga täitma. Ütleme, nõukogude ajal 50-ndatel oli ka see ülipopulaarne, aga siis olid mustrid pisut teissugused. Aga millist te näiteks soovitaksite sellises Eesti Vabariigi aegsesse majja? Jaa, näiteks ma siin keeramisut, siin on üks muster, mis on vägagi hästi sobiv. Võib ka seda mustrit, aga õudselt palju peab jälgima seda, mis toone kasutada. Sellest ka sõltub väga palju, et kas nüüd kui kontrastset teha, noh, on võimalik, kui teha väga kontrastne. See muster on ka näiteks ka Eesti aega sobiv. Ka 40-ndatesse tegelikult 50-ndatesse. Võib teha tumedale taustale heledaga või heledale tumedaga, et tegelikult siin on nii palju mänguruumi. No me rääksime, mis sobib Eesti aegsesse majja, aga mis ütleme sellises stalinistlikus stiilis majja võiks sobida? On teil midagi sellist ka? Jaa, ma arvan, leiaks. See näiteks, jälle toonidest sõltub õudselt palju. Seda ma olen näinud koridorides, analoogselt mustrit, aga see sobib ka Eesti. See on selline ting, see on pigem moodne. See samamoodi. See. Siin mõne mustri puhul, näiteks selle puhul saab veel seda, et eraldi värvida neid tühimikke. Võt see on ka selline 50-ndatele iseloom. Raadiomööbli taastamisega oleme jõudnud lõpufaasi. Pealepanemist ootab kliendi välja valitud katteriie. Mida tuleb silmas pidada katteriide valikul? Katteriide valikul tuleb silmas pidada seda, et inimene peab omale selgeks tegema, ta tahab mööblit katta riidega ja ta on igapäevaseks kasutamiseks ja see peab olema vastupidava ja kui on ta vastupidam, siis ta on natuke ka kallis. Siin me näeme, et meie klient on valinud sellise riide, mis on väga selline omapärane. Ta on soe. Nii et tasub investeerida katteriidesse? Tasub. Kui palju on jõutud nüüd katteriied peale kanda juba? Midagi on siin tehtud, jah? Istme ma olen siis pand ja olen välja lõiganud ka seljataguse. Ja seljatagusele, mis on peidus, paneme kottiriide juurde ja me õmbleme selle kinni. Meelest tuleb pidada seda, et pärast see riie läheks õige pidi peale. Ta on nii kui ühtepidi, kui teispidi, nagu vaadata, on väga sarnane, aga kui kangast võtta, tal on kultuse, et seda tuleb jälgida, et väheke nagu segameni. Nii, kumb pool see õige siis on? See on praegu õige ja see on pahem pool. Selle peale ma olen juba harimuseks teinud väikse ristikese kriidiga, et ei tekib väiksed komplikatsioone. Millest üldse alustatakse katteriide peale panekul? Kõik see pealt tuleb mõõtada pikkus laius, lõigatakse välja. Kui on välja lõigatud, minu juures on see, et ma lõikan alati põhja välja, küljed välja ja taguse välja. Kui on riiet väga vähe ja ekonoomselt, siis ma joonistan ta kriidiga kanga peale. Et arvestan, et tuleb mõõta, et lõpuks puudu ei jää. See oleks väga piinlik.
mina õmblen ühe korra kinni ja siis teen talle väikse sellise kappõmbluse peale. Et igaks juhuks, et ta ei harvne kunagi. Me paneme ta siia väheke peale. Siis kui see nagu vähe peale läheb, siis me siit meil tuleb see samane riie, mis siit ülevalt pealt tuli. Ja see hakkab nüüd siia väheke peale minema. Ja nüüd me ehime ta kinni. Need on ajutised naelad, mis lähevad siia kinni niiviisi ja jagame nüüd siia selle riide. Muidugi tuleb väga ettevaatlik olla, kui te seda riiet lõikate. Milleks see lõige vajalik oli? Kohe ma teile näitan, mille jaoks see riie nüüd siit tuleb. See riie, mis tuleb nüüd siit. Vaadake, seda riiet saab lõigata nagu üks kord. Ja nüüd tekib selline padja äär. Nüüd ma panen ta veel paga siit kinni. Tõmban ta pingule. Need on kõik ajutised naelad. Ja kui me nüüd terased paetame, tekib selline äär. Ja me oleme jõudnud nüüd selleni, et meil hakkab nagu üks nurk hakkab nagu vähe ühele poole saama ülejäänud riided, mis sinna tuleb. Selle me lõikame ära. Tuleb ettevaatlikult. See lõikamine toimub suhteliselt umbes, mis praegu silma järgi vaadates. Et lihtsalt see üleliigne osa ära on? Üleliigne osa ära. See on üks asi ja teine asi on see, et tuleb jälgida, et lõigata saab ainult üks kord. Nii, et enne mõtle, kui lõikad, jah? Jah, see on, et 7 korda mõtle ja käärga saab lõigata ainult üks kord. Ja meie paneme väikse nõela siia sisse. Ja siis niiviisi, kui ta tuleb siia. Siia on veel tellitud nüüd üks ilupael, mis tuleb nagu serva jäärdesse. Ja niisugune see tagasoidlik tugitool on. Järgmine saade 2 nädala pärast on selle hooaja viimane. Uues saates on midagi ka neile, kellel olemas maakodu. Tänan, et olite täna meiega ning kohtumiseni.